Anakku, sudah bangun. Ini sudah jam, guys, jam 6.30. Anakku Kif sudah bangun ini. Dia su barmain di atas tampa tidor. Ini tanggal berapa, Dilan e? Tanggal 27 Januari, jam 6.30 pagi, guys. Dilan, mo bangun jua? Mo pi? Katong mo pi, Dilan. Ayo, ini beta pung ana yang tua lai. Dia mata masih paleng menganto. Guys, dia su ulang tahun ini, hari ini ni, umur ke-7 tahun. Iya, Kif? Mantap. Sudah bangun, guys.